Нашей песни любимой, она звучит словами пословицы татарской: бер корешу гузе бер Субтитры сделал DimaTorzok.
Кешлер, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Біз бүгін Хазина балалар клубынан мына бірнеқадар қызны дамында алып келдік концертіңізге. Сіздің ижатыңызды көріп біліп тұрамыз. Бәлкі енді біздің қызларымыз арасынан да сіздің елден кетуші қызлар да болыр. Иншалла, Алла берсе. Бүгін біз сізге кішкене ғана бөлегімізді мына балалар өздері өз қолдары білен ішлеген шушы шәжәрені рахим етіп бөлек тәсібіз келе. Ихлас күңілден. Мабуды тегіз бихар. Тән қорлық шәкәрдәшләребіз, бүтін Татарстан бісімінден сізге зур рәхмәтләребізді һәм ижат қылмышлары тіләп қалалыз. Аллахның ризалығы болсын сізді. Құрметті тамашашыларымызды, егзәлі тамын бір топқыр рәхмәтімізді білдірейік біздің Мәскеу қонақларымызға. Қойнар алқышлар! Шәһәр мәдәният идарәсе башлығы Эльвира Илшат кызы Нагмановага бирәбез. Хәйерле көннәр, хәйерле бәйрәм көннәре. Ошадымы концерт? Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бөтен монда булган хатын-кызлардан, үзем исеменнән безнең инде шәһәребездән бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Инде менә шулай көндез без йолдызларны күрдек. Бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда уңышлар. Тан айрым рәхмәт әйтәсем килә. Интерактив булса да Марат Башаровны да күрдек бит әле. Уңышлар сезгә. Уңышлар сезгә. Шу и менә инде тапшырасым килә дире безнең рәхмәт хатын.
сізге білем енді Татарстан бойлап, сіз Мамадышта кеше болдыңыз, бүгін Шаулы, ертегі Әлмәт, Қазнақай, Қазан алда. Міне бар бұл благотворительный енді концертлар бей. Бар залларда да тулы болсын, міне шылай жырлап, бейіп, рәхмет қол шабып, оңышылығына шығышлар ясарға. Бүгін зұр рәхмет сізге. Қазылар ұйымшымасының Шаулы бөлігі жетекшісі, екінші татар гимназиясы директоры Фирдаусе Фенауис қызы Аюповаға береміз. Қайырлы күн, құрметті тамашашылар, қайырлы күн, қонақларымыз. Міне бүгінгі концертіні қарап отырдық та, ескеткіш соқлану хисләр білен бүгінгі концерттан қойтып бітеміз деп ойлаймын. Мәскеудің жүрегінде яшап, әлі нендей жүректер жанында біздің татар жүрегі барлығын, біздің татар мұңлары барлығын, өзіміздің дініміз барлығын расылап, һәм көкірек суғып, Мәскеу сәхнәләрінде бірдеткен шушы еш туташыларға, ханымдарға соқланмай мүмкін түгіл. Шулай бит, қадырымызға. Алайында да түгіл, өзілер әйтіп кеттілер міне, өзіміздің милли мұңларымыз білен, өзіміздің жырларымыз білен, бүтін дүнияны ойқап жүрелер, бүтін дүнияда біздің мәдениетімізді тараталар. Құрсеттелер, біздің барлығымызны, біздің есенлігімізні, біздің болашағымызны расылайлар. Олар іс кеткеш зор батырлық іштейлер деп өлеңмен. Бір нендей қанунларға язылмаған, бір нендей бұйрықлар біле ішіленмеген, бары тек үйрек құшуы бұйынша, бары тек күңгіл құшуы бұйыншағына шушындай батырлықны, шушындай езгілікні ішілеп боладыр деп өлеңмен. Хәм біздің бізге сізден үрінәк алырға керектір деп өлем. Сіздің батырлық нақабатларға керектір деп өлем. Келешекте де біздің сұңғы шырашу болмасын. Келешекте де шырашулар болып тұрсын. Біз сіздің өзіміздің Шаулы жерлігінде күтіп қалабыз. Сізге иқлас көңілден тағы бір тапқыр рәхмет айтып, бары тек ижадай оңышылар, қайырлы имен юллар, һәм қояғына барсағыз да, біздің татар мұңларын міне бүгінгідей шулай алқышылап, яратып қабыл етіп алсынлар. Һәм міне біздің алпақлар есімінден сізге өзіміздің кішкенегіне Шаулы сувенирін тапшырасымыз келе, сіздің ұйышмағызда біздің Шаулы флагы да қадалсын деп бүгінгі клип тағыша. Рәхмет сізге. Сәлеметсіз бе?